onye gutagete kwigira weekendi mbabwate birasi nigo bare omuchubo songo Gusii Dulux Building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyanya naboko ba Krisimi asijina mbechi Sunshine Driving School. We fulfill your dreams. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe kwarigirie obubwenia asumu chandu bugurwire obere kugukwiranirira bono Everhealth Multidynamic Hub ni company y'ububwenia kurwa sensi ya buindi yikurwa mariogo yimete asamarwira mange amarioga yo niga kubwenia amarwire buna oburwire bwo sukari arthritis ulcers asthma amarwire ya komentaba gakachinguru chubo sacha ayugo sibyabangi enchera y'urwiburo ayakubwenia uburwiri bwa sickle cell anemia ayugutanka uburwiri bwa kansa boigo uburwiri bwa prostate asabagaka samalita Duncan Malita Murias gonde omulisia we kanisa ya Tonga SDA Church kalina iwete Everhealth ya chire ase Kisii igona atendje clinic yabo abosongo ase family bank kanga malioga pressure na yesukali alafu nayo ulcers malioga kana tumiete na ona tumiete mwata ni 3 months bona onde chinguru bona bango kolega siane in the normal na dental korosa Koroko Helen Mura na chitegega se clinic ekekeba health ega bosongo ngaira mariogo ari abira gokonya mama nkuru January rwarete stage 4 cancer ye cervix igasobono ega obwenire buya igotogotoka ase amagacha family bank second floor room number 07A. Karibu sana Everhealth Multidynamic Kisii branch, sound health as part of financial freedom. Omwanchwa omurigele begataseni kyandize TV cyaragire kinsa isato cyabona botuka sentunende to kwarigania Emanyie Jumatato na mange to kwariganira tie karabona to abere to kubwaterana gusangirira seri tkorigima kero to kwariganira to kumanya senchera ere yobekrano kwaranira tagan ke imat katranyorega tyar to kwariganira tie asenchera iyobenge nerekerenga kyumuraibwensi asika kimia 5 metechi bilioni 10 simekwe alitukolia lero kirenga nkero kimetechi milioni 150 nduna Ndizi TV twane kina tigata soka isiko twaena niremete kurwa sande na lero rende twarana tigato ikiga ibeno igetaseni kyandize TV kubwaterana bamenyi be ward ya ibeno asomuro buri bwo kwene kyabuna emete yanyale ko baygo simekwa. Nataka kusema kwamba hapa Nyamira tuko na mvua, tuko na mchanga mzuri, tafadhali tupande miti. Na tukishapanda miti, tusipande tu, tuchunge hizo miti. Liraba neligiya emburane isaine tosimekemete abamenyi be county ya Nyamira baboliwe. I would like to affirm Kenya's commitment to ending plastic pollution. We demonstrated this commitment with a ban on the manufacture and use
of polythene bags in 2017. Serikali yabekire umurobire bwo gukora ubutumekibwe mepira y'iki plastic umurayibwense Dr. William Ruto otebire. Ayo munaenda mango mwancho murigerito kwariganire to kumanya senchera ereyo wikirano sensemo ya Facebook endera gotonyara wetera Ndizi TV News Digital. Abo wetera sensemo ya YouTube Ndizi TV News na abo wetera sensemo ile website yaito www.ndizitv.net. Erietaria nengoro kwa Everline Osero asensemo imenyerero to kubwatrana nere Josephat. Abo igo Petra mukira nayo genda to kwa kweneke abuneri ogine chibicha chagochera senchera wikirano ile nengoro kwa Josephat Amisi. Emanyie Jumatato chinsa isataso wikirano to chakabene kurwase county ya Nyamira sengana yogo ichania kubwatkana no kwerusyo bomoya so kwerte gesima kwa musae oyomo anigomo gegakorekyo yakorekana ensemo ya muitunya yogo toka se ward ya Kimera imeye county eyo nanya bonigo abasai na boigo abamenyi kurwase county ya Nyamira banyale ko bagosemigwa banyale ko bagoikerania anene gucyase chiabisi cia serikali banyale ko bakubwatuke birengeri byabo kubuetania kubarabukwe rusyo mugima buna enchira ya moyo gukora emechando Omurikeito Brighton Makori no robot urwase enchira yo wikirano Eyamate eyemo n'abanyakenyoro kurwase kenyoro gya gikonyi iye gotoka subrogation ya Muintunya Kiangoso location as Manga sub county county Nyamira niko bale no moichano na makumia magega yo mosae bwe yamate yo kwerutegesima asanyora makweli aye litiko lyalero gakwene kiege korekwe no mugambi ibwenseme yo choni saboke oyoteruna nikanyora linganelyo anenekero bale gosimekemete anekero aderuna kolengana na nyora mangana yo lirojiriya nyombana lilirira omusao yukwe rutegesima asanyora amakweli aye Otwarenge eso usimekemete ni director ye president yaba Manga sub county nanya resi mi so moture tiono antena mwana ufinisen Clinton obiero irutegesima ayi muburu ingikia nge course usingi kiamo ge antena walikuwa baya bomani no munno ngaba mano munno ende ngiye ira iyo chikuma gakiba ndani ya Kisii mugambi oyukurwa senseme yibano nigasemiria bamenyi kurwa senseme yogote irusya omoyo anekero amangana nyarega kubakongera ase enseme yo ndana ya bande kenyere ne binyoro byonsi ngerina ekaro kwanya robo kong yegote ano utete kuito bokongu no utiko bokongu instead yando orangeria orikia basani ona abayibuli bawo somro bamino soso bamino bateye machando bagokonye bakoye odenjo wenda gokora kubugo yiko sadi mu wabusi omuromo abo nyagosira nenanyara ka ukwana akibanyore ngane yo iguru ya omuromo abo kweruta ase egesima to wodro simi omumuro yo guru gesima ntwale ngawa ina magana agoje mubasuka iguru yengana Osumo muro yinko sinyana bale no muryoye mumuro mwabo nate ababuna babere bagosumbwana kolende embaka giretiko singane inero yerira onyaraga kweruta ase egesima Obere onyagosira nigo rusigwa asensemeyo na koirwa asengendu asebono ya mateyo ya jakire merobelyo yogo chikomoyania nyagosira ibingati yebikorwa biribenyare bikwendekiwa asorongo ruhogusi asabantu bakwerusya obumoyo nabande bakwengenta asabande bagotumeka chingoligo sabande bakweruta ase ebisima ngoripoto rigetoseni Ndizi TV koru ase wodi ya Kimera eridariane Brighton Makori Mbia mono Murikeito Brighton Makori ase oroboti ururu ekranu togotigana nengane yoyogo ichania ritkori arero nigori arenke ritkori nene ryo busimeke mete imeyense ya Kenya nabamenye korwa ase chinsemo aoni gobesokia ase umuruberiga awase county ya Kisii umuruberi yobako gokorekana ase nsemo ase bitunu abyansaria asoba gokorawa no muriki obutamba se wizara yobwerania agose ICT Kisii nabo igo umuteneneri we serikali nene inse ya
ye omo county commissioner be county ya Kisii Tom Anjere na boigo mugavana Simbarati okwana ase chinsemo echo nigo abaraya banyarako bakubwato kachingwana cyabo ase kirenga ekerene kyarenge gosege taba Kenya ne nabamenyi be county ya Kisii kweneke bona banyarako bakugenderia umurobiri wo musibeki wemete umuriki itonde mo Stephen ndigatwarganirite roboti rwa senchera iyo wikirano ensemo ya kibute me bonchari nigo mwega boko chingira ritukorio bosimeki bwemeto gendererigwa omwego ikiranwa na barai augati yabo omo PS woboraria Edward Kisii and Nyamira omo governor Simbarati Joash Mangi aba waziri be county aba MCA ebyombe au amuna abamenyi Hongera siku ya kuhimiza miti yetu, siku ya kupanda miti yetu. Sana sana hiyo miti yenye tunaita eucalyptus itolewe kwa maji, lakini kwa vile Kenya nzima ilikuwa ichapitisha mswada kama huu, ilikuwa ni vigumu sana kwa kaunti ya Kisii kung'oa hiyo miti kutoka kwa maji. Kwa hivyo tunakuomba kama inawezekana Kenya mzima hiyo miti ing'olewe kutoka kwa maji. Kuja hapa kupanda miti in line with the president's initiative to turn our country green. Tafadhali Mheshimiwa Simba, this is your time and your debut. Wakati yetu ilipita, this is your time, we will support you. Do your part, ndio tuendelee mbele. Leo tuko na sherehe ya kupanda miti. Mlima ni ule, lakini ukitoka kwa huo mlima pia panda miti yako 10 kwako ojo sipeke mete kwa bande ayonyo to bwati mot ayoja ko ruskingo mambi so kero monda simeko motoye emete boye abana basimeke abayori basimeke aseri bagalire arati nago kero moroberi bweri tuko asate be serikali ye county nebeke gosire meroberi bune yeiga erengete kurende binto bitoncho kanaine wetera gosirana amone byombe au amone serikali enene. This season as a county we have been given a target of 100,000 seedlings to be planted during this launch and the prevailing rains. We have already overachieved the target by distributing for planting 102,000 trees seedlings for various varieties as follows. In Saria, 2,500 seedlings, Nyangweta, 7,500 seedlings. In other sub-counties, 92,000 seedlings. Let me take this opportunity to stress that my administration is committed towards environmental conservation, forest conservation, and overall fight against climate change. Plant these trees, but let this planting of trees not be the beginning, the end of everything. It must be the beginning of everything. You must continue with this exercise. The community members wale watu wa hapa, tukipanda miti mchunge miti. Ensemo ya yomogeni bwesiko nigo mo PS Edward Kisii and Nyamira abori ogokea kwa mabirere ya kisiasa ime ya Kisii asabori abarai gosikana. So this segmentation of our leadership and our people is not good for our country. We shall have another time to do the contest and go back to the people to ask for their mandate. But as long as we are here now, whoever is the MP is the MP of the people. Whoever is the governor of the people. We have a duty to unite our people and work together with our people to make sure that the government agenda is achieved. Magega yebi karo asegeti gia kebute niga barai amona bamenyi bagende ya mase getunwa giansaria asomoroberi bobosimeki bwemete. Kuripoteria Ndizi TV korwa ensemo ya Nsaria ebunge ya Bonchari county ya Kisii edietariane Ndemo Steven. Biamono omoriki oitonde mo Steven asorobote urwa senchere boy kiranuto tigarete anene asengana erengete obosimeki bwemete ime county ya Nyamira nigo omorobelio nyarakoba gukora wano mwaziri o social protection Florence Bore nabo igo kati abarayi banyarakoba gwikirana senseme yuno mugavana we county ya Nyamira Amos Nyaribo okwana chinga kecho Nyaribo ni gabaga kuboria abantu gotasimeka emete iye gosego te gosimeka emete yemeringa mbarabare ne chindoche
asekeria emete yonigo ekonywa amachamange na gukamukia chinsoko. Gati ya barai banyarako bagwikirana somego iyo no mugumindire pwe county ya Nyamira jerusha mumanyi omubunge okitutu masaba Cliff Gisairo gati ya barai ya banda bange. Oraboti orwa senchira yobo ikirano nigo twarigare no murikiti korwa se county ya Nyamira job manki. Ekero ensi ya Kenya yatwara rituko rinene ryo gusimika emete county ya Nyamira tetigiri maega ase omoyega omonene oariganigwa ase sukuru y'oboroso ya Nyaisamanga. Smart hapa. Asante sana. Thank you. Igatia barai baikirana aroro no mwaziri otenenerete orosagero Labor and Social Protection Florence Bore omoriki obotambe ase wizara eyo Joseph Motari omugavana we county Nyamira Amos Nyaribo omoteneneri bwabangina ase county Nyamira Jerusha Mumanyi omubunge okitutu masaba Cliff Gisairo nabarai bande. There's another one. Okay. Run to this one. Esegeto enenenjarwe gase abamenyi gusimeka emese chinga kechi chembura elinde wetanga korwase obobe bogocha wetera asogonchelia kwelire. Mumeona janga ambalo tumekuwa nalo la kiangazi. Kwa hivyo mvua imekuja, tutumie nafasi hii tupande miti ili tupate nini? Hii kiangazi tu avoid. Kwa hivyo tuendelee na hii kazi, tupande mti. Ukikuwa na sherehe, panda mti. Kitutu Masaba, we are going to do our best to ensure the government target is achieved. Pale through CDF huu mwaka peke yake nimepanda miti 1500. Popote ambao watu wanaishi, afya yao itaendelea kuwa mzuri kama mazingira yako mazuri. Kwa hivyo serikali yetu imehimiza sana ya kwamba lazima tupande miti. Boigo igatie chinsemo bacharira nechera yabana ya manga na gutwara umusangerekano asegeti kyamanga asebaina na emete. Mmepewa milioni ngapi? County Commissioner 4.3 million. Hiyo kwani watu ya Nyamira nyinyi ni wangapi? Mimi najua nyinyi ni watu wengi. Kila mtu apande miti 5 tutakuwa tumemaliza hii kazi. Umuhimu wa kuchunga mazingira yetu. It's a collective responsibility to ensure that our environment is protected. Tuchukue fursa ile mvua saa hii inanyesha kwa wingi ili tuweze kupanda miti na kukuza hiyo miti ili tuweze kutengeneza mazingira yetu. Ensemo yaye omugavana we county Nyamira narwa ekuro entindi gotyase bali basemegete emeche melingamu angene chindoche koyorusia aroro osembache kwilerwa egechambo kiryo gochakera omotyenyi oikomina kabere omwaka oyo otutaitoirania mache ase chindoche cheito naende njayo katokoirania mache ayo abana base kora chinchangana nchiri chiasirete kororoche nokorusie meringamu roche gochakera omotyenyi o December ngwanza tore kobutore mete roche igori obwate mete mbuyana oyechweri mapema ekiagera kero togocha twaetiriri chiko riragosibechera ositobutore mete toechukuru kero ensengima yabage guchengira lichiko lyogosimeka emete abamenyi be county Nyamira mbatigiri maega ase baba bagosimeka emete chinsemo ao bingo reporter ya Ndizi TV korwa segeti Kyamanga Stadium Job Maangi. Biemano omorikyo ito jo mangia sorobotorwa senchira yobo ikirano tokorana me county ya Kisii anene toligeretie omorobeli olibo simo kemete echinga ki ense ya Kenya boyo nyara ko bage gochengira egetaseni kya Ndizi TV kigetigiri maiganigo ababwatani ao gati yabo abakori emere mugurwa segetaseni kibanyara ko bagwesokia na komera na amo na bamenye korwa se ward ya ibeno sekerenga gyokoneka ngabanyara ko bagusimekemete aba me ababwatani begetaseni kya Ndizi TV bakora
oro manager nigo basanga muno mo MCA we wodi ya Ibeno Steve Arika susmekibwe emete chinsemecho asarika abagakuru kubore guchasa abantu kugendera gusmeka emete chinga kichonsi natari kuganyari tukobuneriga nariyo bawesokia eri gusmeka emete. Brighton Makori na roboti ubasenchira yoboikirano. Bunenjera ya moyo wikiranie ndoto y'umurayibwenzi yo gusmeka emete bilioni 15 wiko mwaka bujirubere nemeronke 32 nigo egitaseni kandi Steve twenda wikase wodi Ibeno asetwana nemete asinjira yo gusire ndoto y'umurayibwenzi ingana yanyara gusirwa no mwe MCA wodi yo ya Ibeno Steve Arika mwaka buno aherire gocha mate twarasmekire mete menge zaidi ya 14 ase forest ya itogaiga na ende ngwakire president itombi yamano Dr. William Ruto asogotebanga emete nemiye ikiagera omoto gusimika lero ocheko konya egisaku kiamambia Boigo Steve niganyarire kagosegeta abasemi abamenyi begwodi ya Ibeno kwene kibuna igongo te abantu baminto gusimika omote tari egasi no kurinda igo omote gusimikiru nyogitere egere nande ichombe motika chitiringe emete nemete yemiringa mu mosimika aseroche mono ekogera yekunywa mache yakora Douglas Unjali no mochivu kurwa sensemo ya Ibeno. Tunashukuru serikali njato etemete tonyale gusimika emete I think ase wode Ibeno bona emete twa ikiri gusimika ase lituko lya rero era bachirufubere. Tunashukuru serikali ne timu ya Ndizi TV yatomendere metende itwanyale gusimika no gusimika twasimikire kugatonya kunyerenda nande guchimotwanyara gutokonya Boigo Steve nigatogire getasendi kandi TV anene sokwena na emete yo ase wodi ya Ibeno nondo bwata soro bago simika rone kawa simika na afukatu igo nero gwa simikire kwira nande libageri gangwa keranga Ndizi TV ngambia mono na barabu ase management yabo kolenta emete ase wodi ya Ibeno nande baraitira sande na intuko ruanga ki gutonyura asokolenta emete yi esimekwe John Gebati ni manager yegetaseni kandi TV nere nabataya au kwana ntuna Ndizi TV nigo twabwatranire ne ward ya Ibeno elio gusumike emete gaiga ntwacha ne emete talimeke na ibo igo chinsemo chinde nkire twainanire emete twarana mheshimiwa Steve Arika obere gago tusira se television ya Ndizi TV agocha chi interview na mangana mange no negative kikenya nturago twabere togo chinga gichi nyinge asengi yo kubwaterana mete no twanyisimika mna mwego mo MC ateba emete no kurendwa bakekine elinde echegoto amatunda chinga kikobwatia igombia mono kigima twabwaterana no mheshimiwa Viki Onderi elinde kwene kia numuroberi yo bwensi pibo konyore mete na konyereta igo ikagaiga ne chinsemo chinde chinyinge oikiranire bamenyi benseme Ibeno boigo abarabunigo banyarire bagotogyo muroberi yo asibatebuna naira ni rimbi yamono oso mugambi Steve atorente rimete twajirwe simega itarike itoira ni rimbi yamono na ndi Steve twabatebiri rimbi yamono ase mete mwatomentire mete mine asimekuru tonyerende na ndere ndubuya chomenji basekonyesaria ngambi yamono aso mheshimiwa Steve Arika lere ngakie ibuna tugusimeke emete yatoko mwakira ngambi yamono nabo igoro igatoko mwakira ngambi yamono president yeito igongwa kere president yeito William Ruto ngambi yamono sana asemere memi ya kolire yogo toretera emete nabo igotinkweba station yeito TV yeito ya Ndizi TV ige ya kolire merememi ya asoko toretere ge saiskiari tukulia rero twasimekire emete na ande emete nere korwa embengi ya emete nere korete embura moise koligereria semete tari embura teri gotwororo bono gingo bainyori ng'abantu baminto na bari more chinka simeke emete nyore emete tobwatie soko simeka avocado nere rato egento digere tokonya kenseye ene njere yamo yense ya Kenya gusumeke mete une ndoto yo wikirani na kurigereria obochenji kwirire ngori botere utasendi kandi Steve kurwa se wodi ya Ibeno redariane Brighton Makoli Miamono Brighton Makori ase oroboti oruo chinga kiechoni gobo igaba menyi bensemo ya sub location ya Turwayo toka se wodi ya Masige East bakora ono MCA benseme yo Michael Mutume baba wesokya na kogendera umurobero bwo gusmeka emete oyokorekana ase nyagatari ya Kionyo
Gaukwana amone gitaseni kia Ndizi TV ni gomwe msio ibo iganya ko bakuria ira yoko gendera kubwate siachi skuru ao ile kwene kibuna cha gendera ile moroberio bubo smeki bwemete chinga kiechechio niko boiganya ko bagukwanera ogokonga kubokima asanyara ko bakuburia serikali enene nyare ko kwene kibuna nyare ko bekugweria ligori ya mabuta Julie Kerubo no robot yorwa century yo boikrano Neri tukori nene ryo basmeki bwemete asense yeto ya Kenya anene asensemo ya Gusii Ime ya constituency ya babasi award ya Masige East sublocation ya Tura mbaba bagosmeke mete wetani mia asibaba bakurawa no MCA bwenseme yo umuske Michael Mutume serikali ya Nairobi na abakire serikali ya itenene kurauna William Ruto asogo tolete le mete seitoga na be mete yeta isane to ekire school gosikira umuntu lakini ekenene bago tosomi nkeringa twins to take personal responsibility yogo simeke mete seito era una mole iga omuntu yo mone ishiringi sana isato ishiringi sato uno muntu yo mole ishiringi sato ngugorerande kiro omuntu emete barenga mole emete 100 bakiro omuntu kuruga ngumugorerande emete 100 kwa butero yomo simeke 5 Kubutara yomo simeke 5 togendere gutware nanyuko mubwakeire togendere gutware mbure kwanyore kitoko nyore ke twatume mumbasa kuna chamono anno tote tusimeke wakoewe kyo motusimeka kwaenda watu kutawechaje kumana kyo moto yoki maambio mwana yogokina taja kumana kyo moto ngosime Obasmeki bwemete yo ni goba gokorwa asenya gitari ya Kyonyo bakubwaterana no munyagitari moneno Kyonyo abagambi culture location amo nabananchi. Leo ni siku kuu. Na siku hii tumekusanyika hapa kama viongozi na mwito wetu ni kwamba tupande miti. Serikali kuu imetambua siku ya leo tarehe 13 kwamba kila mtu apumuzike. Na kupumuzika ambao tunaenda kupumuzika ni kwenda kupanda nini? Kufikia mwaka wa 2032. That is 2032. As a nation, we have a target of 15 billion trees to be planted in this nation of ours. Omoske Mutume nigo agokera ritkeri asagwa kera serikali ya nene mono na kurwa obosemi igoro yobuya bwemete. The food, they break air, they purify air. There's so much that we get from trees. And having this as a public holiday, I know the government has lost a lot of billions in terms of tax collection, but still we are gaining a lot in trying to redeem our environment by planting more trees. Waigo abamenyi benseme yumba babakogokera obosmeki bwemete ase boigo bakolera oborendi obobe bole chinsemecho ase bagosaba serikali enene amoneri county enyare kubwaterana elindo koleta oborendi boisaine ensemeyo abana gaiga batakere komyeni kinyasore gikonyu wamati nanya kora kinyasore simekera kintu maita sekale ku tita nanya kora ndoma kinyasore naje konye manyende gasie ande kana sabiro batenia na tiko manyenya sore na kiekora Gona amanye. Ono gaiga ukonyara squeeze nyasore kunyu. Mwaro chenga ine ndukia man. Muri ukani muntanga gakino kwanarire. Yente kengiriki ya irangora. Ndori ko batebere. Echanga twate ko bakani mutagete. Ne ko ndunje ko bakara. Nyaga kanchanga mo tener mo ko someria ba. Yani kentunge ora ko to ora nyore pesa ko itani ko changa yo. Ingoripota rigeteseni yeto kia Ndizi TV kwa chinsemo chia Tura sublocation constituency ya babasi Ndoke Julie Kerubo.
Mbiamono muriki oito Juli keruba soroboti orwa senchira yobo ikeran totigarete asumoro bulibo mosimeki emete na boigo e constituency ya Kitutu Chache South tigariti maiga yabamenyi besa blockation iranda agweso kia ise yomo assistant chief Richard Nyaosa anyara ko bagakora abamenyi benseme yo kwene kibuna banyare ko bagosimeka emete moroberi ni gonyara ko bakorekana ase eskuru yoboroso ime ekwodi yanyakoe nigo abalia baba wekirana gati ababa n'abasai n'abantu abanene baba konyora obosemye igoro yobuya bwemete asibasegetwa kogendera gusimeka emete asobonge muri keito Apolinari Sakama noroboti orwaso wekirano tupande miti tuchunge mazingira. Maiga ya serikali koruali tukolio motimoko eliolire rero abakenya gusimeka emete nigo omokonyi bw'omugambi oiranda araba menyi bairanda ase obosumeki bwemete ase eskuru yoboroso ya iranda. Marieta Charles Nyaoso assistant chief na sub location iranda ya Nyakae location Kitutu Central sub county Kisii county na rero no mako kuri rero wetera direct ye president na rero ya beti kuri mo mutumuko ase nginja abantu bonse abakenya banali bagali gusumika emete na kulinda mazingira na inchi na bere no mogoko aso gucha kugwatesia umugambi wito n'abantu ba minto erinde soko simeke metei omugaka John Oburu uyobwate obomanyigoro yoboremi nigasemia abamenyi bairanda cinjera ao ekyo cyogusumeka emete munabono nebekira masakara ekerebekira masakara gesakweke nali emete yoranyara okoraki oranyara kunyobogoria na ndonyerusi buya enchera yokorusi ororo oise koligereriga iga omotoyo twanyorusiri twanyurusirwa sama sakara orogo okobata lisakareri keren ime obonyumboro ekere kwabatire kwamanya kolirusiga omotoba iga kwanyuira sege tukakeri kwalemire esababu neye omotoyo emerande gosoka kuruma igo chakabari strained omoteto okina emerie bwatane lakini ekere kwarusiri sakareri emerie konyora sege gutara guki abagaka nigo baerera obuya bwemete igemete ya nalo ringa necha kokonya muna akegorie kegeke muna natwanye sime kama konye kiriri ngetobolete wono twanyorire kiriri nemete necha kotokonya mete tali muntu mecha kokonya na tokonya entwe alitoraba gotu na bongocha nao ni muto ayomo okonya anyore bese ya nsuguma ake nekegorie kegeke na inu mete ne bakonya na bakonya ayomo anyore kibao na bakurusiba obwagachire abasai na barabunigo besokia gusumeka emete abwase basemia abamu abomba tigara maiga ase omoroberio yo erdo ajira mo simeke emete anyale ko ingo simeke emete tatu indire todo ngan ichigongo mete na bego ngonya ache nyomba ote abasai baminto nare ko to simeke emete mete na bera to kanyo chimo abangina na barabunigo bagokera egetambukiro gya serikali kosemia abana inchi abwase boigo babolia abangina bamwabo kusumeka emete kiagera nkobakonyere chinko mete etari ngana bagaka boka bagosimeka na intu abangina tigato simeke emete ase ngencho mono nintu to wota chinko korwa semete igorende bangina bamintongo bagani toimokerere igoro onya toigetigo simeka rero mambi ende ororo akikishe nga wasimekire omote ase ngenche emete ngotokonyera ase chinko muna intu abangina naboigo nonya na abana baito na batoko beke kamerie ke kiomote wochibosio na bo motoyo okonya onyora beiro maneno oni wakanira umwana school fees bari batasumeka emeteri tukoria rero nigo baborigwa kwene kiabuna ngosumeka bare at the same time ngwa piri sa bantu ba minto bonse to the general public ani tosumeka tio moterero oteme wiki eto sto tosumeka motori yo motoro no yomo na yo sibeke compound ya wosikwao asingi ncho gwikirania program eri president ya launch ngakiro montabe komote asingi ncho takonya mazingira yense komenta nayo niga abantu baboligo gotasumeka emetangena ase chindoche korende ase ebitunwa ko ochiroje rende mojo isimo ochiroje mwisimo jaiga ase ebitunu goro storwe ekiara mama etemeringa mwetu asimeka mono roje nkorusu bwero tonyo simeka roje na ndocho rusu bo nyosimeka ali asoje kokonya amatukali mambe ko reporter ya Ndizi TV korwa sense moya iranda ncheria tana Apolinari Sakama
Miamono murikeito Apolinari Sakama se orobot yororikiranu nekrorit kerbono nigo murai goserit keriga nigo murai bwense Dr. William Samoei Ruto omokonyo yeriga digashawa omurugio ye egatia baraibande baba kora omuyega bobosmekemete asensemo ya Q wetlands meye county ya Makueni ukona kurwa asensemo ya Makueni nigo William Ruto anyareko bakuboria ba Kenya anyareko bakwenekia ngababe kire mutwe ebitambukero byo kwenekia buna barendire bintu biri bitotana ne bunenchira yemo yogo segeta obosimeki bwemete. Kabla hatujajipanga na vile tutakuwa na chakula ya kutosha, lazima tujipange kulinda mazingira, ndio mvua ipatikane, maji ipatikane, ndio tuweze kuzalisha chakula. Kwa hivyo kama kuna mpango itakayochangia katika kuhakikisha kwamba tuko na chakula ya kutosha, katika mambo ya cost of living, ni kuhakikisha kwamba tunalinda mazingira yetu, maji ipatikane, mvua ipatikane, tuzalishe chakula ili tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo jukumu tunafanya leo, hii kazi tunafanya leo ya kitaifa ni kati ya mikakati ya kuhakikisha ya kwamba tunapunguza gharama ya maisha kwa kuhakikisha kwamba kuna mvua na maji, tuzalishe chakula ya kutosha, ndio tuhakikisha kwamba Kenya iko na chakula. So that is the primary essence of what we are doing. Na sote tumekubaliana ya kwamba miti bilioni 15 tutapanda. This assignment of planting trees across Kenya is not about age. It's not about religion. It's not about party. It's not about the area you come from. It is about us as a nation and our future and the future of our environment and the future of our food security as a country. And all of us must work together in concert so that we protect our environment by doing the necessary, planting trees, preserving our wetlands, making sure that all water towers are protected, are fenced off, so that we can have assurance of better climatic conditions, a better environment, we can have regular rains, we can have enough water, we can grow food, we can have food. Gati ya bali banyara ko bagwikirana ase omuyego ibo basimeki emeteme county ya Makueni no muwaziri bw'ebintu bitota na ineso ipani tuya uyu nyara ko bagakorwa ekurate ya bene gukia saba menye be county ya Makueni banyare ko bagotiga gusalia chinsana buna enchira ya moyo gosegeta obosimeki bw'emete tuya niga bagakorwa okoboria ukia saba na inchi gwikirania omurobere bw'obosimeki bw'emete bwa serikali mete chi bilioni 15 asate bire buna nigo erachigoko asa mangana yogo nchurira kwerire nonya naboni gabaka gukwanira egatie merobero babekire yoko gosemerobero babekire yora beke gokonya okuba okwa mache nabo igokwera namabaga yemeremo anena se county yo ya Makueni. The reason we don't have water in Makindu in Makueni, the reason Makindu River is dry ni kwa sababu ya encroachment. Watu wamekata miti, watu wameingia ndani ya wetlands kufanya farming. It is because of our own activities. And I think, Your Excellency, one of the things that Kenyans have agreed today during this green holiday is the fact that conserving our environment is everybody's business. Tukifaulu kupanda miti, mambo ya ukame, mambo ya mafuriko, hiyo ni kitu moja ambayo it will be a thing of the past for us. Ninawaomba wananchi tushikane pamoja ili tuweze kufaulu kupanda 15 billion trees na tutapambana na mambo ya climate change. Your Excellency, we have agreed with the Governor Mutula that Q wetland is going to be a legacy issue for you, Your Excellency, and for Governor Mutula here. We are here as multi-stakeholders. PS Korir here is representing the Ministry of Lands. We have the county government, we have the Ministry of Environment, and all the other players. We are going to ensure the gazettement of the Chulu catchment, the entire of it. And we are committing that to Your Excellency. And we are going to begin immediately to put measures in place to achieve that.
So these efforts are going to create jobs, ensure food is on the table, and make sure that we have our rivers flowing again. Chingaki echechi maiga yomurai bwense kora anene bosimeki bwemete bawigoni ganyara kwa bagawikirana asomega bogo kwanera igoro yobo bebokoretwa amono botumeki bwemepira yichi plastic. Aya niga yakwa na sensemo ya gigli ya sate babuna eserekali ya bikire mirobire mekiranu yoko eneki abuna obotumeki bwa masakara na boigwe binto BH plastic ya beirega koera imense ya Kenya asate irebuna IH plastic nigo chiko saria mazingira na koene na kuburi abananchi bonsi koene I would like to affirm Kenya's commitment to ending plastic pollution. We demonstrated this commitment with a ban on the manufacture and use of polythene bags in 2017, followed closely in 2020 with a ban on single-use plastics in protected areas such as national parks, forests, and beaches. Further, in July 2022, Kenya enacted the Sustainable Waste Management Act, which made our country the first in the world to subject all products, including plastics, to extended producer responsibility. We know this is not enough, and we are ready to play our part in the elimination of plastic pollution. It is now time for investors, multinational corporations, and technology companies to shift strategic investment to reduce their plastic waste footprint. We call upon producers and innovators to rethink plastic products and packaging to reflect the principles of reuse, refill, repair, and repurpose for exploring alternative options such as non-plastic substitutes, alternative plastics, and plastic products that do not have negative environmental, health, and social impacts. I invite innovators to come and invest in Africa because the continent has natural resources that can be used for planet-friendly alternatives. Mwanche muri bonekero twanyororo botyoru nigo togo koirania imeye county ya Kisii agumagega yabarai au aneno mugavana be county ya Kisii Paul Simbarati omo nogeri bwebunke ye assembly ya Kisii agosimeka emeteni go beso kyana go kwanira mangana au ayuarengete siasa nabo igamagendero ase county ya Kisii okwana nigo omugavana Paul Simbarati atebatari go chikobaka go seka kolinda nyale kobaga kwene kingo nyale kobaga ikirania chira cha magendero. Mtonto hoye! Kakiti gambolie. Ninsaba amabere esengencho mutonto ninka. Osega nonka. Egento kyo kanali reira. Gusii engima. Chibodi 45. Ega singo korande mpaka maraika igurago. Ebitire mwete bakonya kuoga abana abantu bakolete gazi embeo bagane timba kane esigas bata kolete kumanje ngole mkolie eme kole yonsipi eyendinga yabetegete seligo team aban onye ngwanya kwere no enkot ngakindakwe egazi okukole bina abantu bamintu tatemba sabe oso wanje kwaino mwensi muboke mubeka amato igoro kibagendrete gotorama tubasabire onyendiri abajumba aba bakuoga bagenda baboli ruto nga kera tirakole para kanga toko iguya nga kibaranse ngese ginde bakurwana barabumba likondena abantu bakondenda naba MCA nabo gwenda korang kolegas. Aya nigo bayakwana ase chiro ya mutondo awasega tyaba MC abaikirana auroro baba gotebuna baraboni go baragendere kubwatia umugavana rati asoko ineke buna magendera berega kororokana ase county ya Kisii ba MC abo igoni banyara ko baba kuburia gati aba MC bari bagendete ko baba kwamereria serikali y'uburaigwe county ya Kisii banyara ko bagwesoke na kubwatirana elio kweneke buna umugavana nyare ko bawikirania chira cha magenderero. Injeni gongoro ko Victor Mombasa omo MC Oriana
mwanya korro mugaba na onde wense gotene naga igakuru twanga chake tugatusi ngomutangani oletire nchiroga mugaba no ito intuna ba MCA tole nyamaagaye elinda nyara go tokorra magendro ase county ya Kisii nade nyomba yabo basike bwato borai lero na bebwene te siku buno kwa aetwe emiaka ya kagamba 10 munyombe ndete muire kiara kera kagamba te emiaka 10 twa mubwati kinyomba chionse pe ekagera kagamba emiaka 10 yaikeire omabasi oyo bwairu basire komo minyokia emiore imokiri bosongo amagena iga imokiri chesi yuga gotomeru ngeso abisi ya yesieke bana babasi mole moyo moikaransi te kwese mororo igono otoram wikature ndo bugambi ubo abo twensi ikiagera simba bunare taya akitu achire gaiga aligoto munekera endo tutsirente kuruga akiora arwani simba simba ngorwani wera moyagera matitiri amintu bantu balina abantu bataye to distract agenda ya simba yo kora magendera abantu mbale bakabasi nyuregende bakora nonye gasi bakwenda gukora isi bakwenda gukora baruo wacha kujekolige umugaba tiga batige gaba nakore gasi na intu mnaba MCA we county ya Kisii etore maega emia kwa muya tomo support ya tokora magendo inumole tayari tokora magendo mugaba gamba ke nambiye mona bantu ba minto na ende tiga tute Neymar ndo basonya gotisnebi Mwanchio muriere ribana magega yokonyora orobotioru ni gotutaite tokoira sensemo ya kabere ya studio irio tomonyore Sultan aga gendra ko bagutumanya ari anyare ko bagwatekase Emanyie chigosori Prende nyora ba MC abekero bakwana wa sensemo ya mutonto ni ko bamochire bali anene bakwamereria rati bakwamereria magenda rati asa batane yunsiasa ainde kinge guchigotene magenda gokoreka na se county ya Kisii anyway ntuga iga igotoriga iga gotebinga agenda to ko bagwateka nyara ko batoko batebe lakini ndo manyete kire serikali ero na ndebwate ensemble kwamereria serikali ni gokonyoranga nabona eri kunya kwiboke gendera ko bakwendeka ikeranire magenda wikoto aroro gusukumeria okorekerio Mwanjio murere bano wikira gatwa turaenda sensemo ya kabere studio tomonyore Victor Sultan obanya tomenyina ya twariganire time Emanyie chigosori tokoirana nto yakore Emanyie Jumatato asenchira yo wikiranu Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to wikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurigereria bwa television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngebereneye bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV yareyo kuwabekire simu yao ime Bemono Josephat Amisi na Everline Osero kurwa sensemende studio mwanchu muligengo kwarigania ase Emanyie chigosori kumanjali agendete korekana anene korwa se ebiti ao ime naisiko yorgongo orwa Gusii reteriane Victor Sultan obangi Emanyie chigosori to chake korwa ase egeti kegonga abwa se etimu ya Nyamyobo FC bono na bwabanyangongo
biminano via National Government CDF Tournament ase ebunge ya bonchari timu ya Nyamiobo nigo bairete obunyankongobu ase biminano ose ase finali yagosoretiwe ase egeti kegonga ase babagete timu ya Itierio chigolibere ase yamo na kwenyorera obunyankongo abigo egekombe kyobubwi ase tournament hiyo. Sporti, piga kitu kizuri, kichwa kinauzwa katika uwanja na piga kitu refu. Haya. Mpira wa kasi sana ucheza nengo bazire. Bila shaka, mpira wa kasi sana. Hapa ni kama Newcastle na Arsenal. Atuliza kitu safi. Piga kitu ino kadaka referee anasema tuende kasi. Atuliza safi kijana salama ndani mgongoni. Resha kitu kizuri cha kwenye kichwa. Tuko mstari wa katikati ya uwanja. Ametuliza safi Nyamiobo. Yeye just nambari 5 mgongoni Mwitanunda. Anunda anatuliza safi kwa nani anaitwa Mandera. Lewis atandi. Atali Lewis. Kipa anasema hapa. Hapa ni mwenzako nikatenga chaka la Simba. Just nambari 13 mgongoni just nambari 13. Kwana maigaye finali yo ya negati timu wetania emerongevere omobunge gwensemo ya bonchari Dr. Charles Njoke nigo agokerete bali bonsi besogetie eliokogosoria ase ebiminane byo wakambiye muno ase serikali nene anene ensensemo ase kiganchakia CDF kyo kya negatie nga embirobelio yo yege kombekyo ngoikerana ere anene ase kirenga yokane kinga ngosira vale chigosori naboigo ebiagwa kurwa ase ebinyoroime Wawezi masakando kwa kufanya michezo ya soka kwa mpira wa kogoro waweka timu ya Tomese World Champions ya Bonchari waweka timu ya Emanyie ya Basmati Chris World Champions ya Bonchari kwa timu sana Tomese World Champions timu imeongezeka wase mipango ikanyaraka kwa mpira wale youth team ya kabisa na idadi wale michezo hali ya juu sana wabaokia timu ya Tokoliga na UEFA Man U Arsenal Liverpool tuwenyeje juzi ya wachezaji na wale na sana hao wake koyo ya kabisa ya kimataifa kabana tugeje gari ya wachezaji wako ngaiga wao nchali there's no need to kwenda satambe Man U there's no need to kwenda satambe injuga ya nchali usia wa wale baba kweli talante ni osho bwate gena mtu masomo wate ba go forward. The sky is the limit. Kumanya mika yukorera mwauri talanta yao usemani yu usena Arsenal usene timu nyingine kije mmoja the Liverpool na kogenda onyesha bana kumanya kikira wekinga gokonye nano oya wekonye wagira satambe tama yigo tago chaya talanta ni osubwate toye segeta romokia eteme yobe disciplined ni jinsi tinga kichiaye esoke kuraso como trabajo de talanta yayo bichane linga ki tigana ne chigosori kurase ebunge ya bonchari nkoire goika ase ligi ya FKF gose semeria ya National Super League abo ase chigosori chanagatigwe kendi timu ya Gusii FC nigo etaikaranete ase gosori yabo amo ne timu ya Kibera Black Stars koene kia timu ya Kibera Black Stars kwa gwa chipointi sato chabo sane chigolibere buna ereli chiko lia FIFA ale ne timu ya Gusii FC chigosori aboigo ase ligi yo ya National Super League nchago soletigwe ngamona timu ya Mombasa Stars yo ya ikole tu asegeti yabo Yanka ne timu ya Naivas FC Rainbow egaikoro ase Yanka ne timu ya Mulangimbe United goliemo sebosa Silibwete ga kona Luanda Villa goliemo sebosa chinga kibali ko baligania Kibera Black Stars yakanyora chipointi so chabosa magaya Gusii FC gotaikirana sego solichinga kimigori yabayikolete timu ya SS Asad
chigoli sato ase ejemo negati ya chigosori chi ligi ya National Super League chio cha negatigwe ase kendiga utikana ni chigosori chio cha National Super League cha negatigwe litkolia Jumamosi ebiti nigo biaringene chigosori au chi ligi ya KPL gose Kenya Premier League ase timu ya Shabana ya negatie obubwi bwa kabere ase gose korwa eso ase ligi ya KPL anema igayo ko baikora timu ya Nzoia Sugar chigolibere ase yemo ase amashabiki korwa se chingongo ao anene ase muchobosongo besogetie iligo chengera obubwi bwa Shabana ase entunda ya kabere koburwa baso ase ligi ya National Super League egati echitimu chinde echichanyarete koba chikosoria ananali tukore Jumamosi Gor Mahia bakakosoria na Murang'a Seal Kolende Mbabe kana goliende Kariobangi Sharks bakakosoria ni timu ya Bandari ekabwa chigolibere sebosa KCB ekabaka timu ya Bidco United chigolisato sebosa FC Leopards bakakosoria ne timu ya Posta Rangers makali yegoliemo semo ne timu ya Tusker ekakosoria ne timu elia ya Nairobi City Stars bakanyarubwi bwa Usetaska bakanyarubwi bw'ekigoli sato ase eyemo n'ekigosori kya Kenya Premier League. Otigana na KPL tose ase timu ya Harambee Stars abu asebono timu ya Kenya yenko yo Harambee Stars bachakirwene ekambi ya bobo sio bw'ekigosori kya 2026 FIFA World Cup ekyochira chake bwangoiga Harambee Stars ni go basoete ase kambiri tkoligoro abu ase abakenko yo 25 oikira bono basoire ase kambi yo osio bwa maliganio yeminane byo bya FIFA World Cup 2026 ase bono timu yo era chikosoria chitariki 15 neyemo yerire Amisi ne timu ya Gabon gati yechi timu chire ase erombeyemo ne timu ya Harambee Stars ngamo ne timu ya Cote d'Ivoire, Gambia, Burundi, Seychelles amo na Gabon. Wancholigana layo na kwaligana tekurwa ase emesa Emanyie chigosori asensemelia ya EPL chigosori nechinge cha gosori tibwe anene gosori nene negati ya timu ya Manchester City na Chelsea makali echigolinye asenye echinde na West Ham na Nottingham baga kwa chigoli sato asebere asoboime aye chigosori asoboime na bakanyaraiga asemanye chigosori tukule Juma kwa nyora nere captain 001 golende asoboime kigima okoletora nere captain tukule Juma mosinta tentamboke sensemende studio Josephat Amisi amona Everline Osero na obalete maitigo sembaga ndande kwa enekia lituko liogo simekemete komanye ase egekeke. Na tambo kire na inde sense meyega ya studio Everline Osero. Yes. Ngale wocha mino ne kibuisa. Medo zembaro zemkoro. Ora trinde nyomba. Iga somo gima. Wonera bara ya chigosari na arabu asengencho. Eto cha twa mereboka. Mchana captain. Yes. By the way, Victor, ligire naro le kobolinga status yegeti kia Gusii stadium ikiraboni ga kerokende. Ira twaliere twene mugabana gose bari baye twemiremo nkeringa emetinye tato koruba chagitako kerosia ngechikoba bene kolende umuyigana orokorekana segeti kia Gusii stadium karanga ubenyansi wasimeke ntoganyete
tuchikoranga bunyansi ubwa beire twatachigo tutawaswa etente mbere ni niyo mate achakire gutwekero kere nese geto bunyanki obunyare ko bokomera asubwango kigima Amisi ntamanya na lero ni kodio kwa ene kiusime kemete yes nara koragwa na manager John Kebati chena agenda ibeno na asime kemete maitia yangu akara maite Victor nchena agenda somotimoko angewe wiki eye moiga gati mirobere na nyarto ko inkoira na kwenekia ngana ari konyora libaga nande kwendanga gusime kemete iyo ase wiki yenge mari ona nyara ko gusima emete menge kigima emenga sobunge baro bagatebanga moro video yo gusime kemete asogwa mensengima nigo gokorwa sengencho abantu ba kechibicha torole mangana yoaere olende metete likorendwa kolengana na Everline ngakiorengere nabe amaina rabegau nabe kenege kigo kirabegau metete ko cyari no maito mondo konyoraga simikiro mote aganyito mote bwame eba uchibelo kurenda timbari ho nyarana omoto yo no ganeirie korose iwa bunora roserie bituma na bimeri binde mugondo gari ere brosi kuna na misi watebire akiaga kimete kimaiti often lera bega kogenda ko enekia una mete yongo rosere were bia erieki Josephat Amisi era inja serit ko yarero sikupanda pade oma da Victor ne bano mara iwense mba bara imbata naki tali kuna litukerio kana riarenge hiri ko gosime ko mete no murobiri wente gosimeku kirengaki ne ba mambi ende next year ingakende onsa gosime kali ngakinga kwa nyoreri bagana gosime ko mete etabauti na rororo maybe asiritu kolia rero emete mengere ko bagi gusime kwa nili ugate amatunda timanyiti iyere mamincha na emiaka twanyare ko batokora abantu bagusime kemete melingamo emeketa kisongo ne metende lakini emete ya matunda timanyiti Victor gose obwango gemete ne konye ncherende yonsi ekero konyoranga eserikali gosegeta abantu basimeke emete ya mapera emete birango ati mbuya kikero kene baracho ko bagutwara gukimotwe gwetane kuri birango ati na matunda endo kyabeire Josephat Amisi wangoiga mangana yo gonchero likwelire achire na bali bate babagwato bumanyi bwemete na mangana yo gonchero likwelire nigo bakuru basemya ngamete nero torasimike anene bune melingamu nero ngire tai wasimike ruse wachite di bagego tobo konyi yasari ona kerto gosmike mete buna iya matunde me avocado okanyoranga terigo kina mono lakini nainde ngorwera matunda na nabogo atia abantu basa mete ne bwatobuya bwechingenchwa toira negotiation sema chigosoli naranga gwatoretera anene manye chigosoli ase ekeminano kirigia Kenya Premier League twaro chene chitimu bere chene tokoba chigotambuka gosoro etimu ya Murang'a Seals na boigo ya Shabana lakini so bango gatoro chene timu ya Murang'a Seals ndigene tokoba yo korio bia ase keminano ekegia Kenya Premier League eyere mamincha boigo ne timu ya Shabana timanyeti oiso kurigereria asobo koreri bwe chitimu chiekera chale komena na ase National Super League nigo Shabana yale goite timu ya Murang'a Seals lakini boigo ikera boniga Murang'a Seals igere namba 3 ase timu ya Shabana namba 14 ekene ngelinga ekero liro balile ligia nabo aye lirakobera ligia no yonde limobere nchirende na kolengana na inche etimu ya Murang'a Seal ni privately owned ne bwato butene liobia etimu ya Murang'a Seal nero yoke asense ya Kenya ebwate gitikia ye kia Sebastian asense ya Kenya igo kwegena kwa nengolinga emekakati nero timu ya Murang'a Seal yebegete kwena kinga ngotirere na korigeria timu ya Shabana omokocha Sami Okot na aruo gwangoiga igo kuna misuko kidogo lakini obu yamaegera korwa timaiti gosento chikogendera kobwa lakini okwegena gwaitonga nto chikokorire tiemano kegima bale timanyeti ntwaroche amashabiki timu Shabana igaria omuche busongo bagosherekea kabisa obugwi panya tokoba konyara gwangoiga ebali ni no kwarenge ono ndio motivo teredio Shabana timu ya onere yugo timu ya demo chemonye manya ngora igo lakini bende timu ende osuna Shabana bonega yabetege ko gekwenyorero bobui ase gosari yabetege ko era incho inoro mogokone ase ngiche kororongo rwa Gusii mende petrimira mokera agante inga chinsa chatarere Josephat Amisi dimona sano mwanchumbuligiria soko endeke ngwanyare ko bogosanga amona intwe Emanyie Jumatato slonyara ko ba atogosemia ainyora boigo emerobeli itu nabo kuyebwate gutera semitanda yitu ya
Facebook Ndizi TV News Digital. Asensemo ya YouTube na bago tonyora witira Ndizi TV News. Ayo munayanda mange www.ndizitv.net togotoka chinsemerongebe nenya live. Niamana kegi majosha utanero nyara kwa kwenekia bunago chire gwetera se umuntu bimanyererite ni goro kwa Josephat Amisi. Orene kya tibitenerio gicha gwikere ni gakoro kwa Petra Mukira bage karoto gwa kira basaki baito bonsi ngambia muno ase okubwatirana na into kwenekia bunamangana ya berega wikiro mwanchi umurigereria asenchera ere yo gwikirano. Beteriane Victor Sultan obangi kwegena kwanenga Emanyie Jumatato. Jumatato egocha tosimeke ndege ngawe. Tani mete. Sanje magere beteriane Everline Osero tukuganiria uburigereri borobya no botuko uborobya. Bunabota Shenia Jalali Halali.